Alplerin idaresini oğlum Tuğtekin alsın derim. Uygun mudur? Anlaşılan siz her şeyin kararını önceden almışsınız Korkut Bey. Bize de el kaldırmak düşmüş. Ben de anladım ki Deli Demir benim alplerimi hafife alır. Size alp mi kaldı ki komutan çıkarasınız? Kardeşliğimiz pekişsin diyor. Dökülen kanın intikamını behemehal almadan beylik derdine mi düşeceğiz? Daha ilk toydan sözler cenk etmesin. Gündoğdu evladım doğru söyler. Söze karşılık vermeyin. Ve niyet okumayalım. Tuğtekin'in Alpbaşı olması bizim için uygundur. Kayılardan Gündoğdu yiğidimiz kendi obasındaki vazifesine bizim obada devam etsin derim. Uygun mudur? Uygundur. Eyvallah. O vakit şimdi intikamımızı alma vaktidir. O it sürülerine kim olduğumuzu gösterme vakti. Güneşi mızrak, göğü çadır eyleyip Moğol'un tepesine binelim. O zaman bu da bizim birlikteliğimizin nişanesi olacak. Eyvallah. Allah Dodurgalıların beylerinden razı olsun. Bir diyeceği olan varsa hemen desin. Çünkü dönüşü olmayan bir yoldur. Bilesiniz. Var mıdır? Yoktur bey. Yoktur. Yoktur Ayman Hanım. Allah yiğitlerimizin kazasını mübarek etsin. Amin. Birliğimiz kutlu olsun. Amin. Şerler def olsun. Amin. Hayırlar feth olsun. Amin. Şimdi intikam alma vaktidir. Tuğtekin, vazife senindir evlat.
Hiç vazgeçmezsin değil mi? Kardeşin Sungur Tekin de senin gibi inatçıydı. Ama sonunda haklı olduğumu anladı. Şimdi Ögeday'ın en yakınındaki adamlardan biri. Yalan söylüyorsun. Eğer bana tabi olursan onu sana getireceğimi söyledim. Yalan mı? Doğru mu? Kendi kulaklarınla işitirsin. Senin itin olmayacağım Noyan. Yazık. Senin gibi kıymetli bir savaşçıyı kaybetmek beni çok üzecek. Savaşçılarım seni öldürmediğim için bana çok kızgın.